Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳаҭыр зқәу асасцәа, ҳажәлари ҳтәыла анапхгареи рыхьӡала, гәык-ԥсык ала, бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит. Ишәыдысныҳәалоит Аԥсны аҳәынҭқарра жәларбжьаратәи азхаҵара амш. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны иаҳгаз аиааира амш иамоу аҭоурыхтә ҵакы анаҩс, иахьатәи арыцхәгьы акрызҵазкуа хҭысны ҳажәлари ҳҳәынҭқарреи ирзаанхоит. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, шәара ижәдыруеит, аибашьра ашьҭахь 15 шықәса инеиԥынкыланы Қырҭтәыла илнахыз амҩақәа ируакны ишыҟаз атеррористтә акциақәа. Иҭахон шәҩыла ҳтәылауаа, Аԥсны азинхьчаратә усбарҭақәеи ашәарҭадаратә мчқәеи русуцәа, абжьаҟазаратә мчқәа рхаҭарнакцәа. Аха ари аҿгьы иаанымкылакәа, 2008 шықәсазы Қырҭтәыла архәҭақәа мраҭашәаратәи аинструкторцәа рыла иазыҟаҵаны, ҳаамҭазтәи аибашьыгатә техникала рҽеибыҭаны, арратә операциа анагӡара нап адыркит. Алада Уԥстәыла ауааԥсыра дырҩегьых аибашьра ду иналагылеит. Убасҟан Қырҭтәыла мчыла аҭынчра азаагаразы, ауааԥсыра рганахьала иҟаҵаз аибашьра аиҿагыларазы иқәгылеит Урыстәылатәи Афедерациа. Абас ала, 2008 шықәса, нанҳәа мза 26 Аԥсны аҳәынҭқарра аҭоурых ҿыц адаҟьа аҵак ду змоу, ҵабыргны иҟалаз рыцхәны иаанылеит. Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара ус машәыршақә иҟамлаӡеит. Ари аԥсуа жәлар шәышықәсала имҩаԥыргоз амилаҭ хақәиҭратә қәԥара шьаҭас иамоуп, аибашьраҿгьы иаҳгаз аиааира иалҵшәоуп. Ахьыԥшымрахь ҳназгаз амҩа мариамызт. Ари зегь бзианы еиликаауан аԥсуа жәлар рҵеи иаша, ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы, Аԥсны аҳәынҭқарра актәи ахада Владислав Арӡынба. Иара иагьилшеит аԥышәарақәа зегьы иргәылганы ҳажәлар рмилаҭ хықәкы анагӡарахь рнагара. Ахә ашьара уадаҩуп, аԥхьатәи амшқәа инадыркны ҳар ирыдгылаз хаҭгәаԥхаралатәи аибашьцәа иҟарҵаз ацхыраареи адгылареи. Абас, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рыбзоураны, рԥыза ду Владислав Арӡынба инапхгарала акыр иуадаҩыз аибашьраҿы Аԥсны ахақәиҭра азааргеит. Иахьа ҷыдала иҭабуп ҳәа раҳҳәоит абас еиԥш аҵеи хьӡырҳәагақәа зааӡаз анацәа. Рыхьӡ кашәар ақәым Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз Аԥсны афырхацәа. Ҳаҭыр зқәу аибашьра аветеранцәа, Аԥсны афырхацәа, хаҭала, сара сыхьӡала, аԥсуа жәлар зегь рыхьӡала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵаразы анаҩс ақәԥара хьанҭа днаҵагылеит Аԥсны аҳәынҭқарра аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Уи ижәҩахыр инықәлеит аибашьра ашьҭахь аҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылареи, Аԥсны аҳәынҭқарра иаҿагылаз атәылақәа рҿаԥхьа аҳәынҭқарратә интересқәа рыхьчара аус. Ирылшоз зегь ҟарҵон ҳԥызацәа зегьы аӡәаӡәала аибашьра аашьҭахь аҳәынҭқарра аиҭашьақәыргыларазы, амилаҭтә идеиа анагӡаразы. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, аԥсуа ҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара, аԥсуа жәлар рабиԥарақәа шәышықәсала имҩаԥыргоз амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара иалҵшәоуп. Абри нахыс Аԥсны ашәарҭадара алыршахо иалагеит. Ишьақәгылаз ашәарҭадара иабзоураны алшара ҟалеит аҿиаразы, аибашьра иаҳнаҭаз аԥхасҭа арҽеиразы, аиҭашьақәыргыларазы. Иахьа зхы иақәиҭхаз Аԥсны аҳәынҭқарраҿы ииуеит, ирызҳауеит шьала иаагоу, ахьыԥшымра еиқәырханы ԥхьаҟа изго Аԥсны аҳәынҭқарра аԥеиԥш знапы иану абиԥара ҿыцқәа. Иахьа шәаргьы ҳаргьы Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара 15 шықәса ахыҵра азгәаҳҭоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны аиааира 30 шықәса ахыҵра аламҭалаз. Арҭ аҭоурыхтә хҭысқәа аҩбагьы еиҟәыҭхашьа рымаӡам. Ишәыдысныҳәалоит зегьы иахьатәи аныҳәа. Аԥхьаҟагьы аиааирақәа шәыгымзааит!